Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ongghuna mon pacurhatan, mon èyanter ka kaulâ, bhâng-arembhâng aèng socana, ghenna' bân pè'-ngempè'na. Ca'na kaulâ ghi' èdina binèna ka ka'emma, ternyata sapèna ghering, ya. Bu, abdhina nyo'on sampungan duwâna ka'dinto anapa? Abdhina sapè ghering. Wah, kaulâ neng è dhâlem atè. È dhâlem atè kaulâ ngoca' ka toro' ma' abâlâ kangkong, engko' bânnè dokter hewan. Tapè orèng nèka è atè ompa, abdhina rata-rata terro jiyâ sapè ka'dinto. Ngobâdhina orèng dhu-taon ra, pas dhilâ andi' ternyata teppa' kosong PMK ka'dinto. Akhèrra bân kaulâ pon pèra' èberri' resep, tan-tarètan, èngghi empèyan aghâbây dhimè' bâdâ jhâmona PMK. Nèka kaulâ dhâri para kèyaè èsoro tolès bân kaulâ resep, Pak, èsoro aghâbây dhimè'. Alhamdulillah, marè ghânèka katemmo polè ka kaulâ, enten ta' bâdâ napa. Bâdâ napa enten ta' onèng. Dek kaulâ enten tanya-tanyaan. Tako' kali tanya, judulnya masalahnya, alhamdulillah, matè. Wassalatu wassalamu ala ibni Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para kiyaè, para ustad, guru ngajhi, tokoh masyarakat, pemuka agama, bân para seppo sè terhormat. Wabil khusus Fadilatal Mukarram Kiai Haji Iskandar Mawardi, sè bhâdhân kaulâ bângèt amoljâ'aghi. Para hadirin hadirat, muslimin muslimat, kong-langkong tuan rumah sakeluarga, sè moghâ-moghâ kita sadhâjâ mè-samè terros bâdâ'â è bâbâna naongan bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Akompol è ka'dinto pangghunan è dhâlem sholawat bersama sè ètojjhuwâghi mènangka tasyakkuran atas kasembuhanèpon pottrè dhâri tuan rumah sè asma'na Nurlinda Afkarina. Moghâ-moghâ terros èparèngana kasèhatan bân Ghustè Allah. Amin. Èparèngana kasembuhan sè samporna, èngghi termasuk dhân kaulâ bân panjhennengngan jhughân. Amin. Allahumma. Amin. Tapè dhân kaulâ bân panjhennengngan sakè' nèka dhâng-kadhâng patot èsokkorè jhughân. Sabâb sakè' nèka ta' mastè jhubâ' ka abâ'. Conto, kaulâ bân panjhennengngan sakè' cèthak. Kan tandhâ bhâghus napa bhunten? Bhâghus. Kaulâ bân panjhennengngan sakè' cèthak kan berarti bâdâ cèthakka. Kan mon ta' andi' cèthak, ta' kèra sakè' cèthak. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ghâruwa dhâng-kadhâng Pangèran aberri' panyakè' ka abâ', sopajâ dhân kaulâ bân panjhennengngan endâ' aghi'-ghighi', saèngghâ tombu kasadaran bahwasanya kesehatan itu mahal harganya. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Èdhâbuwâghi bâdâ duwâ' kanikmatan sè manossa dhâng-kadhâng po-ampo lalai dâ' kaduwâ' nikmat panèka, Po-ampo ta' èken-rèken, ta' ètong-bitong bân abâ'na jhâ' ghânèka nè'matta Pangèran. Napa ghânèka? As-sihhatu wal faraghu, kesehatan dan kesempatan. Dhân kaulâ bân panjhennengngan samangkèn bisa akompol. Ta' rèng polana bâdâ sè duwâ' panèka, kesehatan bân kesempatan. Samangkèn bhâdhânna sehat, tapè ta' sempat amarghâ abâ' sibuk, ta' dâteng ka pangajiân. Samangkèn kasempatan bâdâ, kèng abâ' teppa'na ghering, ta' mangkat iyâ ka pangajiân. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, kasehatan bân kasempatan nèka nè'mat paparèngnga Allah, kèng dhâng-kadhâng manossa ampo ngaloppa'aghi, kèng dhâng-kadhâng manossa ampo korang sadarra, jhâ' kasehatan bân kasempatan nèka paparèngnga Allah. Mandhâr kaulâ bân panjhennengngan è sa'at samangkèn sè aghuna'aghi duwâ'-duwâ'na è bâkta entar ka pangajiân, kabilângnga sebagai salah sèttong bentuk sokkorra abâ' dâ' ka Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sokkor nèka, tan-tarètan, ètojjhuwâghi dâ' ka nè'mat sè tèbâ dâri Allah dâ' ka abâ'. Sè nè'mat ghânèka dhibi' aropa'aghi ujiyân jhughân dâri Allah. Mala dhâng-kadhâng kabânnya'an orèng nèka ètèmbhâng èuji musibah lebbi bânnya' sè ta' lulus ketika èuji kalabân nè'mat. Èberri' musibah, rata-rata orèng aromasa jhâ' ghânèka ujiyân dâri Pangèran. Tapè ketika èuji kalabân nè'mat, nèng è ka'enjâ orèng ampo lupa dârâtan. Mon sè èberri' musibah, ya Allah, cè' berrâ'na abdhina, Ghustè. Adhu, Ghustè, galau tingkat dewa. Anapa? Èberri' ujiyân sè berrâ'. Tapè ketika èberri' ujiyân sè dhâmmang, èberri' ujiyân sè manis, èberri' ujiyân sè nyaman, nèka po-ampo abâ' lupa dârâtan, pas loppa sè asokkora ka Pangèran. Dhân kaulâ èmot, orèng seppo kona nèka, tan-tarètan, ampo aparèng ghâmbhârân. Maaf, saompama contona bâk kasar, èngghi, nèka dhân kaulâ adhungngèng bâdâna sè ètarèma dâri carèta-carètana para ru-ghuru. Mothak, onèng ka mothak, èngghi? Ketthè'. Jhârèna wong Jhâbâ iku ketthang. Iyâ, ajhâbâ colo'na. Kaulâ sè rang ngoca' sampèyan. Mothak, mon ètambu angèn sè santa', santa' angènna, nèka mothak tambu nyang ketthè'. Sekken panegghu'na, mon parlo taghur èghellu', èkeppè' dâ' remma abâ'na sè ta' ghâghârâ. Anapa? Angènna santa'. Tapè sènga' èberri' angèn seppoy-seppoy. Enga' samangkèn nèka. Lep-lep mata katondhu temmo ghâghâr tebbhughân. Anapa? Angènna seppoy-seppoy. Lah, nga' nèka jhughân orèng èuji bân Pangèran, "Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at." Dan Kami menguji kepada mereka bil hasanati, kalabân bânnya'-bânnya' kabhâghusân, was sayyi'ati, bân bânnya'-bânnya' kajhubâ'ân. Artèna sè nyamana ujiyân nèka ta' ghun aropa sè jhubâ' malolo, tapè sè bhâghus jhughân aropa'aghi ujiyân. Bân Pangèran, kaodi'ân dhunnya ta' èpalanggeng è dhâlem sèttong kabâdâ'ân. Bâdâ sèyang, bâdâ malem, bâdâ tèra', bâdâ petteng, bâdâ potè, bâdâ celleng, bâdâ sossa, bâdâ senneng, bâdâ sabbhâr, bâdâ sè ampo theng-matettheng. Nèka ujiyân, ujiyân dâri Pangèran. Orèng mukmin mastè lulus ngadhebbhi berbagai ujian apapun sè èparèngaghi bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan, mangkana sampè' Kanjeng Nabi nèka menyatakan, Betapa takjubnya Kanjeng Nabi dâ' ka orèng sè iman. Ajaban li amril mu'min. Sungguh menakjubkan, aku merasa heran pada urusannya orang mukmin. Fa inna amrahu kullahu lahu khair. Sadhâjâ urusanna orèng mukmin nèka bhâghus kaangghuy abâ'na. Kalamon abâ'na èparèngè kadhâmmangan, kalamon abâ'na èparèngè kasaèyan, kalamon abâ'na èparèngè kanè'matan, syakara, asokkor abâ'na, sokkor atas paparèng sè bhâghus jârèya bhâghus kaangghuy abâ'na. Tapè mon abâ'na èberri' kaberrâdhân, mon abâ'na èberri' kapaè'an, mon abâ'na èberri' kasulitan, ètèmpa musibah, sabara, sabbhâr abâ'na, sabbhâr atas musibah jârèya bhâghus kaangghuy abâ'na. Mandhâr kita èrajhekkè'ana iman sè mapan. Amin, Allahumma. Nah, samangkèn dhân kaulâ bân panjhennengngan nolongè, noro' asokkor, tuan rumah andi' pottra binè' abit songkan. Alhamdulillah, ètambâi kaman-ka'emman, samangkèn èparèngè bârâs. Bârâs sè èajhâri so'on, bârâs sè kadhi napa? Kasembuhan sè samporna. Dâ' remma du'ana Kanjeng Nabi, "Allahumma rabban nas, adhibil ba's, isyfi antas syafi, la syifaa illa syifauka, syifaan ajilan la yughadiru saqaman wala alaman." Dhâddhi anyo'on ka Pangèran sopajâ èparèngè kasembuhan sè segera. Malah neng è riwayat laèn, tamman kamilan, kasembuhan sè samporna, sè ta' adhinggallaghi panyakè' polè sè lastarèna ghânèka, mandhâr ta' sakè'a-sakè'a polè. Amin, Allahumma. Amin. Andai pun kodhu bâdâ sakè', sakè'-sakè' sè ta' sampè' ngèbâ berrâ' ka abâ', kong-langkong sakè'-sakè' sè ta' sampè' adhâddhiyâghi abâ' ta' lulus ngadhebbhi ujiyânna Pangèran. Mandhâr sadhâjâ èparèngana kasèhatan bân Ghustè Allah. Amin. Amin, Allahumma. Amin. Lah, tèngkana kaulâ bân panjhennengngan samangkèn akompol. Areng-sareng kita sholawatan. Sholawat nèka, tan-tarètan, bisa dhâddhi obat ka abâ'. Sholawat bisa dhâddhi obatta panyakè' dhohir. Sholawat bisa dhâddhi obatta panyakè' batin. Ma' bisa sholawat dhâddhi obatta panyakè' dhohir? Sampè' bâdâ ulama nganggit sholawat nyamana sholawat tibbil qulub. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kè'-sakè'an, bâca sholawat ghânèka niyat atamba, insyaallah èparèngè kasembuhan bân Ghustè Allah. Bâdâ polè sholawat kaangghuy mora rajhekkè. Bâdâ. Kaulâ bân panjhennengngan ta' sakonè', tan-tarètan, dhâng-kadhâng aziarah dâpa' ka Jember. Entar ka astana Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul. È kassa' beliau ngaghungè anggidhân sholawat nyamana sholawat mansub. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin sholatan taghfiru bihadz dzunub wa tuslihu bihal qulub wa tantaliqu bihal usub wa talinu bihas su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Èbâca bân kaulâ bân panjhennengngan nèka bisa dhâddhi sabâb bân lantaran abâ' èparèngè kaghâmpangan, èparèngè kamora'an rajhekkè bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Amin. Bânnè berarti dhân kaulâ bân panjhennengngan nyabis ka asta-asta nyembhâ ka kobhurân, bhunten. Kaulâ bân panjhennengngan anyo'onna pagghun ka Ghustè Allah, mèntana pagghun ka Pangèran. Nyabis ka asta-asta mènangka panyambhung rohanina abâ' ka rèng-orèngnga Pangèran, ngampong kaparaddhuwânna beliau-beliau ka Ghustè Allah, ma'lè abâ' jhughân kaèpèran mèlo ghiliyân kapajuwânna beliau-beliau ka Pangèran. Amin, Allahumma. Amin. Dhâddhi kan mangkana, bâ'-abâ'ân nèka tan-tarètan dhâng-kadhâng kan ampo bâdâ neng è atè pangaterro soghiyâ. Bâdâ. Ollè, ta' anapa bhunten. Jhâ' rèngan soghi nèka kan tergantung abâ' sè neggu', tergantung abâ' sè èparèngè soghi, èghibâ'â ka ka'emma kasoghiyânna abâ'. Mon sakèrana dhân kaulâ bân panjhennengngan soghi, pas dhâddhi orèng sè lambâ', kaulâ bân panjhennengngan soghi, pas dhâddhi orèng sè parhatèyan ka aghâma, bhâghus ta' bhâghus? Bhâghus. Tapè mon sakèrana abâ' soghi, pas cepplèngnga tamba dhâlem, alias ètemmo panyakè' cercer, bânnè akemmèyan, cerrè', otabâ ètemmo è romana tombu bhungkana bâru, napa? Bârokong. Bârokong. Cepplèngnga tamba dhâlem padâ bân cora'. Empon bângo' jhâ' sanga-saè mènta soghi. Betul, betul, betul? Betul. Mon sakèrana abâ' anyo'on soghi ka Pangèran, pas ghenna' bân soghi ka atè-atèna, mantap. Nabi Sulaiman alaihi salam, Sayyidina Abi Bakrin Siddiq, sahabatta Kanjeng Nabi, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, nèka soghi panjhennengngan, tapè kasoghiyânna èghuna'aghi nolongè parjuwanganna Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ èmot. Ghuru dhân kaulâ nèka pernah acarèta sèttong sholawat. Asma'na Sholawat Basyishiyah. Karanganna Syekh Abdussalam bin Masyish. Syekh Abdussalam bin Masyish nèka astana bâdâ neng è Maroko. Ampèyan onèng ka Maroko? Nèka neng è Pasar Galian dâ' dâjâ. Nah, kassa'. Nompa' bis jurusan Juanda, padâpa' ka Sorbhâjâ, mellè pas tiketta pesawat, mangkat ka Maroko, kor andi' visa, insyaallah lancar. Amin, Allahumma. Amin. Enten aghâjâ' kaulâ pèra'. Napa dhâbuna beliau? È sèttong bâkto, dhân kaulâ teppa' buru abâli ka pondhuk. È nalèkana dhân kaulâ ghi' ngajhi bâdâ neng è Pondok Pesantren Wali Songo. Kaulâ nèka mondhuk tan-tarètan korang lebbi 16 taon. 5 taon kaulâ mondhuk ka beliau Kè Kholil As'ad. 5 taon kaulâ mondhuk neng è Memba'an. 6 taon kaulâ mondhuk è Pondok Pesantren Wali Songo. Artèna padâ ta' lè-ngalè. Molaè ghi' kènè' sampè' mangkèn pagghun kènè' ta' rajâ-rajâ. Tapè kènè'na jhâ' ènthèngngaghi, kaulâ ana' tello'an pon. Artèna mon urusan mandi jangan ditanya. Kèng mandhâr barokah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. È bâkto ghânèka, èdhungngèngè tentang sholawat Basyishiyah. Sholawat Basyishiyah, arèya sholawatta orèng bibâsa. Kèng mon bâdâ orèng ngamallaghi sholawat Basyishiyah pas andi' niyatan terro soghiyâ, jârèya khasiat-khasiatta pas èlang kakabbhi, pas. Kan mangkana, di satu sisi orèng terro soghiyâ nèka bhâghus, di sisi laèn orèng terro soghiyâ parlo dipertimbangkan dan ditinjau ulang, tako' ta' ngèbâ bhâghus ka abâ'na. Soghi bânnè pas jhubâ', bhunten. Nabi Sulaiman soghi, tapè mapan ta' mapan? Mapan. Nabi Sulaiman nèka èberri' kasoghiyân bân Pangèran lulus. Nabi Sulaiman èberri' kakaja'an ghenna' bân pangarona lulus. Nabi Sulaiman èberri' kakobâsaan sè cè' lèbârrâ lulus. Nabi Sulaiman nèka, tan-tarètan, andi' kakobâsaan luas. Bânnè ghun manossana toro' oca', bânnè ghun jinna sè tundhu', bahkan kèbân-kèbân nèka bisa diajak berkomunikasi bân Nabi Sulaiman. Dhâddhi Nabi Sulaiman jhâ' sakènga ghu-lagghu ta' katemmo-katemmo, mon ghu'-ghângghu', terro ngèng-dungngèngana, brol-ngobrolana, makè ta' osa nanangghâ, nyaman bisa tor-catoran. Mon pas panjhennengngan andi' èlmona Nabi Sulaiman, entar ka tanèyan, nangalè bilis atompo', pon ajhâk nyator, pon bâdhi kalis èngghi. Dâri dimma dhika? Dâri laowanna. Nganu napè? Ngalè lobâng sè anyar. Bâ sè laju dâ' emma? Èkennèng kemmè'è man burawi. Anèka, nèka mon andi' èlmona Nabi Sulaiman. Tapè mon ta' andi', èngghi tinggal pon jhâ' acarèta. Nabi Sulaiman panjhennengngan, tan-tarètan, ngèdhing kabhâr bilis è bâkto ghâpanèka nyator pimpinanna, "Wa qalat namlatun, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu." Dhâddhi, è bâkto Nabi Sulaiman nèka lèbât abhâreng bân tantarana, èpèrèng bân Nabi Sulaiman. Ternyata ketuana bilis nèka, presidenna bilis è bâkto ghânèka, binè' presidenna. Qalat namlatun, binè'. Ta' madhâbu qala namlun, enten. Qalat namlatun, berarti ratona bilis bâbinè'. Ngoca' ka pasukanna, "Hai anak buahku, bilis-bilis sekalian, rahimakumullah. Nabi Sulaiman bersama tentaranya sebentar lagi akan lewat. Masuklah kalian ke lebun-lebun kalian." Halo, halo. Soro maso' ka lebunna kabbhi, soro maso' ka sarangnga kabbhi. Ayo, jhâ' sampè' èkennèng dhidhâ' bân Nabi Sulaiman moso tentara-tentarana. Maso', gerak, maso' ka kabbhi. Anapa polana? Tako' èkennèng dhidhâ' bân Nabi Sulaiman beserta pasukan-pasukanna è bâkto ghâpanèka. Nèka Nabi Sulaiman. Tapè Nabi Sulaiman lulus. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Tapè Nabi Sulaiman èparèngè kasoghiyân, èparèngè kakaja'an, èparèngè pangaro bân kakobâsaan, lulus. Lulus sè è ka'emma, èpaburu ka Pangèran, tadâ' sombong neng è atèna. "Hadza min fadli Rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur." Arèya kabbhi bâgiyân dâri fadhlla tang Pangèran, bâgiyân dâri karunèyana tang Pangèran. Tojjhuwânna kaangghuy ngojhi dâ' ka sèngko', apa engko' rèya bhâkal asokkor, otabâ sabhâligghâ engko' bhâkal kufur. Ternyata Nabi Sulaiman lulus dhâddhi orèng sè asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Tapè bâdâ jhughân orèng sè èpasoghi ta' lulus. Sèra contona? Korun. Nah, kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' padâ bân Korun. Korun nèka, tan-tarètan, èpasoghi, èpasukses, jangankan ka lingkungan, ka Pangèran loppa. Pangèran ta' èbi-sarbi, Pangèran ta' èca-bâca, Pangèran ta' èken-rèken, Pangèran ta' ètong-bitong. Itulah Korun. Bârâmma? Abâ'na dhibi' sè èajullaghi. Abâ'na dhibi' sè èambuwâghi. Ngoca' Korun, "Innama utituhu ala ilmin indi." Engko' kan soghi, engko' èwa. Engko' kan soghi, jhâ' rèngan engko' andi' èlmo, jhâ' rèngan engko' ahli ekonomi, jhâ' rèngan engko' pakar akuntansi, jhâ' rèngan engko' jago matematika, jhâ' rèngan engko' pandai mengelola, Pangèran ta' èbâca sakalè. Kan mangkana mon bâdâ orèng soghi pas bong-masombong kalabân kasoghiyânna, ghânèka boleh jadi ana' buwâna. Sampèyan sè ngoca'. Ana' buwâna Korun. Kan mangkana kaulâ bân panjhennengngan mon bâdâ orèng ampo ko'-engko'an padâ bân Korun, parlo paènga'. Pak, sampèyan nèka èkèdingngaghi ma' nyaman ko'-engko'an nyator. Nyè'-nyè', nyè'-nyè' engko'. Mon ta' engko', dâlko'. Mon ta' engko', tekko'. Sombong ta' sombong? Sombong. Korun. Lah, mon bâdâ orèng ampo ko'-engko'an, perlu disadarkan. Pak, sampèyan ma' èdingngaghi molaè ghellâ' ngoca' engko' malolo. Sampèyan onèng enten sè ampo ngoca' engko' kalabân kasombongan sèra'an? Sapa'an jhâ' nowa? Sè ampo ngoca' engko' kalabân sombong nèka bâdâ kalèma. Sè partama, Korun. Nomer duwâ', Fir'aun. Nomer tello', Namrud. Nomer empa', Iblis. Nomer lèma', empèyan. Arapa marè ta' toman? Bâ orèng nèka mon ampo ko'-engko'an, tan-tarètan, ta' lulus èuji kalabân sè bhâghus bân sè nyaman-nyaman, alamat karè sè èpaghâghârâ bân Pangèran. Na'udzu. Coba tèngghu Korun sè soghi. Fa khasafna bihi wa bidarihil ard. Sobung. Korun bân roma-romana èghâlunyu' bhumè, tasellem panjhennengngan terbenam ka bhumè, terbenam ka tana. Saèngghâ mon pas bâdâ orèng palpètto' lè-kalèyan neng è mengkangnga, lè-kalèyan neng è pakaranganna, pas nemmo pettè aèssè emmas intan permata, pas èkoca' nemmo harta Karun, kèng èpacèmpèr pèra', Pak. Karun. Mèn pas nemmo makomo, teng, nah, pèlè, harta Korun. Bilâ nemmo ghellâ' marè asor. Iyâ, biyasa aja, keles. Nemmo harta Karun, marèna asar. Anèka, bâdâ polè, sèra. Fir'aun. Fir'aun nèka ampo ko'-engko'an kèya. Bârâmma engko'na Fir'aun? Ana rabbukumul a'la. Engko' pangèranna bâ'en sè palèng tèngghi. Gara-gara Fir'aun ngako pangèran, è bâkto nabâng Nabbhi Mosa bân kaomma, Fir'aun abhâreng bân tantarana èpamatè tasèrna' bân Pangèran. Tasèrna' è kamma? È tengnga Tasè' Mèra. Palang ta' palang? Gara-gara napa? Gara-gara sombong. Sèra polè? Namrud. Namrud nèka ampo ko'-engko'an kèya, engko', engko'. Namrud nèka, tan-tarètan, ngèdhing jhâ' Nabbhi Ibrahim apangèran ka Ghustè Allah, nèka ta' narèma Namrud. Èpanggil, èurus, diinterogasi. Him. Nèka panggilan sè ta' ngormat. Him. Ca'na bâ'en apangèran kalaènna engko'? Èngghi, Rajâ. Sapa ra pangèranna bâ'na? Rabbiyalladzi yuhyi wa yumit. Pangèranna kaulâ Zat sè maha maodi' bân maha mamatè. Namrud nyaot kalabân sombongnga, "Ana uhyi wa umit." Engko', bâdâ engko'na polè. Engko' bisa maodi', engko' bisa kèya mamatè. Siya masa'na. Coba nyèlokaghi orèng kaduwâ. Èpadâteng orèng kaduwâ, ngadhep kaadâ'ânna Namrud, sèttong èpatè'è. Jheghek, matè. Sè sèttong èdina. Arèya, engko' bisa maodi', engko' bisa mamatè. Si, makè sapa tao mon rajâ, yâ? Kan makè orèng èpalpètto' kan bisa, èngghi napa èngghi? Sakèngan matè'è orèng nèka ta' ollè, yâ, engko' bisa kèya maodi', engko' bisa mamatè. Èdina pon bân Nabbhi Ibrahim, tapè èberri' tantangan kaduwâ. Torè mangkèn, mon pajhât empèyan Pangèran ongghu, fa innallaha ya'ti bisyamsi minal masyriq, fa'ti biha minal maghrib. Allah, Pangèran kaulâ, bisa mametto mata arè dâri tèmor, èpacompet neng è bârâ'. Mon pajhât empèyan Pangèran ongghu, coba samangkèn bâlik mata arè pametto neng è bârâ', pacompet neng è tèmor. Akhèrra Namrud diam seribu bahasa, bungkam seribu kata, la ta' nyaot wa la ta' ajâwâb. Pasèra bisa mengendalikan matahari? Panjhennengngan bisa napa enten? Enten. Oh, jhâ' rèngan mata arè nèka jhâu, tanang ta' kèra nogghâ. Samangkèn sanajjhân tanang èpalanjhângnga nogghâ ka mata arè, bisa nyamak arè napa enten? Jhâ' rèngan mata arè nèka panas luarnya 6.000 derajat Celcius. Panas dalamnya 30.000 derajat Celcius. Mon ta' parcajâ, coba entarè. Mon ta' katonon, yâ. Oh, mata arè, sèra bisa nyeddhing mata arè? Kaulâ bân panjhennengngan ka ojhân bhâi ta' bisa mengendalikan. Kèng alhamdulillah, mangkèn èparèngè terrang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, ma' mon pas Pangèran kasokan ojhân èpatoron. Dina pon tuan rumana ma' nyèwa pawang hujan dâri Mandalika. Neggu' tobung bân tongketta, sambi èyoneng rèng-cerrèngan è toro' jhâlân. Wah, pagghun ghârudu'ân sè nyamana ojhân. Anapa? Wa yunazzilul ghaits, nèka tanènganna Pangèran. Ojhân jhâu ghâllu. Kaulâ bân panjhennengngan ta' osa jhâu, ghâghâp dâdâna sè kacèr. Dâdâ sè kacèr èghâghâp nèka kan adhek-dhek. Dhek, dhek. Dhek, dhek. Dhek. Èngghi, betul. Mon santa', deg, deg, deg. Bânnya' ghâllu ngènom kopi, korang. Deg, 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 deg. Torè, mon pajhât ampèyan kobâsa, kaulâ mènta'a tolong samangkèn, coba detak jantungnga ghânèka paambu, ta' osa bit-abit, samennit, bhâi. Bisa napa enten? Nèka paambu. Jhâ' nèka ètegghu' pagghun adhek-ghedhek. Betul? Betul. Ètegghu' pagghun adhek-ghedhek. Berarti manossa pajhât ta' andi' kobâsa pa-ponapa. Pas bhunga-sombongan. Sombong, fabuhital ladzi kafar. Ta' nèng nyaot pas sè nyamana Namrud. Tapè jhâ' rèngan Namrud nèka sombong. Sanajjhân pon adebat kala, bâh, pagghun nantang, him. Kabâlâ ra, ka Pangèranna bâ'na sè molè ghellâ' èkadhâ' sè anyama Allah, jâ. Akèkè ta' kobân, kok. Hai, ta' topa', jâ. Anèka jengghâl ongghu nèka. Bâh, Pangèran ètantang. Bâh, jhâ' rèng pon Pangèran ètantang, siapa dirimu, siapa diriku. Dasar tak tahu diri, dasar tak tahu diuntung. Ghâllu, bhender ongghu. È bâkto ghânèka Pangèran ta' osa matoron malaèkat maot. Pangèran ta' osa matoron malaèkat Jibril. Jhâ' sakènga pas malaèkat Jibril dâteng kan kalèmbângnga malaèkat Jibril nèka 600. Sèttong kalèmbâng lèbârrâ dâri pocak bârâ' ka pocak tèmor, ghâllu, nah. Kan ta' osa mo'-èmo', berri' kalèmbângnga sèttong cèccè' èla bângka sè nyamana Namrud. Tapè bân Pangèran ta' èkèrèmè malaèkat Jibril, rajâ ghâllu. Èkèrèmè napa? Rengngè'. Rengngè', kènè' ta' kènè'? Èkèrèmè rengngè' ajuta'an panjhennengngan nyerrang ka tentara-tentarana. Sèttong èpantar ka Namrud. Sèttong kèra rengngè', kènè' ta' kènè'? Mon kaulâ bân kèng ngadhebbhi rengngè' kan cokop ègeppa'. Pak, beres. Berri' semprot-semprot sè sakèlan ghuru pèra'. Sè sakalè semprot dalam satu ruangan, mati rengngè'-rengngè'na. Mon bânnya' ghâllu, orèng ngormati kèya. Ghâllu, nah. Kèya mon cè' tegang, mah. Wah, rengngè' sèttong dâteng. Nyonok ka èlong Namrud. Plek. Tembus ka otekka. Digerogoti otaknya, sakè' cèthak. Wah, cè' la rengngè' nyonok ka otek, ya. Dâri sakèng sakè'na cèthak, èkasangka sakit kepala biasa, cè' sakèng samangkèn pon ngènom obat. Ngènom Panadol, Paramex, Paralon yang kali ya. Bânnè Parabon kayak begini. Terus, terus. Alhamdulillah. Tidak. Ampon. Ta' latèn cèthak nèka sakè'. Mènta ngala'aghi kol-tokol Namrud. Ngala'aghi pettèl bân ana' buwâna. Ètok-tok kèra kadhibi'. Matè gara-gara èpatok. Amarghâ napa? Rengngè' sèttong. Napa ghâghâ'na orèng matè gara-gara rengngè'? Ghâllu, jhâ' sakènga korun. Pas maso' ka trending topik, halaman pertama maso' ka Google. Ghâllu, nah, ghâghâ' kèyan. Korun meninggal dunia terbenam oleh bumi. Mantap. Fir'aun meninggal dunia tenggelam di Laut Merah. Keren, coy. Samangkèn Namrud matè, kèkè' rengngè'. Ada. Ada ghâghâ'na sakalè. Èngghi napa èngghi? Ada. Oke. Jhâ' sakènga orèng acarèta ta' bisa coma cocok. Eh, Namrud matè, matè arapa, Dek? Kèkè' rengngè'. Jhâ' sakènga kalabân cara sè dahsyat kan ghi' mantap. Wih, Namrud matè, ta' ngarè tapor. Wah, matè ongghu ya arapa? Tapor kèng aku, mantap. Sè acarèta luwih mongkong, wah. Mon kèkè' rengngè' kan ta' bisa coma cocok. Masa èkèkè' rengngè', iya, iya. Iya, bisa macam. Matè bungko. Artèna napa? Orèng-orèng sè lebur menyombongkan diri, nèka tunggu tanggal mainnya, karè sè èpaghâghârâ bân Ghustè Allah. "Man tawadha'a lillah rafa'ahu." Orèng mon tawadhu, rendah hati ka Ghustè Allah, ta' ghi' matèngghi, èangka' dârâjhâddhâ bân Pangèran. Tapè wa man takabbara, sapa-sapa orèng sè suka menyombongkan diri, wadha'ahu, maka bhâkal èpaghâghâr, ècongkettaghi bân Ghustè Allah. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan èsalamettaghi. Amin, Allahumma. Amin. Kan mangkana penting bâ'-abâ'ân ngodi'i majlis-majlis sholawat. Anapana samangkèn? Para ru-ghuru nèka ma' cè' abhâlângajâna. Sholawat èodi'i majlissa neng èman ka'dimman. Èngghi ponapa èngghi? Èngghi. È kanto bâdâ sholawat nyarèya'an napa bhunten? Bâdâ. Sabbhân malem ponapa è kanto? Malem Salasa, binè'an napa lakè'an? Lakè' binè'. Halo? Binè'an, lakè'an bâdâ napa enten? Ma' ta' patè nyaot, pola tadâ', men. Alhamdulillah. Pemain sih. Sapa sè ta' èbâdhâ'âna lèbât sholawatan? Sè seppo-seppo èbâdhâi lèbât sholawatan. Sè ngodâ-ngodâ èpalebur kèya ka sholawatan. Kaulâ kan ngoca' sè ngodâ-ngodâ, nèka nangalè seragam DNS neng è adâ'. DNS di bawah naungan sholawat. Betul? Betul. Oh, akompol pon malem Jum'at. Anjangsana ngallè-ngallè kaman-kaman. Mon sè seppo-seppo panjhennengngan bâdâ sholawat narèya'an. Sè DNS bâdâ sholawatan, ngajhi lèbât syi'iran-syi'iran, saè ta' saè? Saè. Oh, jârèya kan syi'iran mon angghighâna orèngnga Pangèran nèka langngo, tan-tarètan. Napana syi'iran sè ta' aèssè pelajaran? Ghuru dhân kaulâ, Kyai Haji Raden Muhammad Khalil As'ad, nèka ngaghungè syi'iran lebbi dhâri 500 judul. Lebbi dhâri 500 judul syi'iran ka Pangèran. Bâdâ. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Èkassa' senneng kasè abâdhi abâ', senneng kasè nyèpta abâ', senneng kasè ngator abâ', senneng kasè maghuli abâ'. Sèra Ghustè Allah. Ka Kanjeng Nabi, bâdâ. Dhu Kanjeng Nabi, abâ' abdhina dâ' ka ajunan ongghu ngamponga. Ka para wali, bâdâ. Dhu para wali, abâ' abdhina dâ' ka ajunan ongghu ngamponga. Ka ulama, bâdâ. Dhu ulama, ulamana Ghustè Allah. Oh, cè' terros-terrossaghi. Mon èterrossaghi ollè saalbum kaulâ sè. Mandhâr èkatarèma'a. Amin, Allahumma. Amin. Syi'iranna orèng abhâkalan, bâdâ. Syi'iranna orèng abinè, bâdâ. Mon lebur sè ta' sala'a, mon lebur sè ta' dhusa'a, mon lebur sè ta' dhusa'a. Iyâ. Saè, saè. Saè. Oh, bâ' mon ta' èssè syi'iran, laèn monyèna, Mas. Bârâmma? Dhung, tekareng, dhung. Tapè mon ètegghu' ru-ghuru, ètegghu' ulama, èssèna pas mapan. Alhamdulillah. Ghâghâ la, ghâghâ. Ghâghâ. Latèn. Dhâng-kadhâng orèng nèka mon pèra' èkadhituwè malolo, ampo buseng, "Saudara-saudara rahimakumullah." Siap. Bâ' monyè nganyè dhâng-kadhâng. Tapè mon èberri' syi'ir, ampo asyik. Bâdâ sè ta' èkarassa dulu alèng-lèng, awleng-awleng. Wah, anapa? Dhâri asyik, dhâri kobâsana. Mon kobâsa, mau bilang apa? Èngghi napa èngghi? Luna. Kaulâ dhâng-kadhâng mon teppa' ka syi'iran sè nyaman, pas pabuwâna cè' langona, ampon ta' nèng dâ' sè ajogèt kèya. Anapa? Kèng pon jâgâ image kadhung asorbanan. Kadhung asorbanan. Mandhâr sapora. Amin, Allahumma. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Terros napa terros? Terros. Terros napa terros? Terros. Laèn ka sadhâjâna. Kaangghuy èpadhâddhi tambhâ dâ' ka ommat. Polana sholawat nèka, tan-tarètan, tamaso' sala sèttong amalan sè palèng èkabhuto neng è akhir zaman. Sanèka korang langkong dhâbuna Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Duwâ' sè palèng èkabhuto bân ommat neng è akhir zaman. Sè partama nèka sholawat, sè nomer duwâ' nèka istighfar. Anapa polana? Duwâ'-duwâ'na nèka dhâddhi kunci kasalameddhân. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Allah tidak akan mengazab mereka selama engkau, Muhammad, berada di tengah-tengah mereka. Napa di antarana sopajâ Kanjeng Nabi bâdâ di tengah-tengah dhân kaulâ bân panjhennengngan? Palebur asholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân panjhennengngan mon pon lebur asholawat ka Kanjeng Nabi, bâ'-abâ'ân nèka, tan-tarètan, insyaallah bânnya' èbukka'è labâng-labângnga kabhâghusân. Sehingga ketika orèng èrajhekkè'è kaodi'ân sè bhâghus, maka akan menjadi lan-jhâlânna abâ'na ngaollè cara kematian sè bhâghus. Amin, Allahumma. Amin. Terro ta' terro matèya bhâghus? Terro. Terro ta' terro matèya bhâghus? Terro. Odi'na kodhu pabhâghus. Bârâmma carana odi' terro bhâghussa? Palebur asholawat di antara sala sèttong kuncina. Ghuru dân kaulâ pernah madhâbu, "Engko' ta' pernah nemmo orèng ahli sholawat rèya budhu." Bânnè ghun abâ'na orèng mon pon ahli sholawat nèka sè bhâkal èpabhâghus bân Pangèran, hatta na' poto katoronanna jhughân èpadhâddhi orèng sè pan-mapan ta' kèra budhu, èpadhâddhi orèng sè molja bân Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Amin. Mon pon odi'na bhâghus, matèna bhâghus jhughân. Kaulâ bân panjhennengngan mon pon matèna bhâghus, na' potona senneng ta' senneng? Beberapa waktu yang lalu, teppa' neng è bulân Ramadan, bâdâ sèttong kèyaè dâri keluarga Pondok Pesantren Darul Falah Bendewasa, Prambon. Anèka teppa'na aumroh bersama rombongan, è bâkto bâdâ neng è Madinah, malem pertama buru dâpa', entar ka Masjid Nabawi, maso' ka Raudhah, semma' ka astana Kanjeng Nabi, teppa'na alèngghi maos sholawat, èkasokanè èpondhut bân Ghustè Allah. Mapan ta' mapan pamatèna? Mapan. Bhâghus ta' bhâghus pasobhungnga? Bhâghus. Bhâghus. Bâdâ orèng nongghâ mator ka keluarga dâlem. "Ponapa, Kèyaè, sè èamallaghi bân bhindhârâ ka'dinto? Ma' pas pasèdhâna cè' mapanna, ma' pas pasobhungnga cè' bhâghussa ka'dinto?" Ternyata informasi dâri keluarga dâlem, pajhât ghânèka ponakan kaulâ rè-saarè sholawat nariyana èhatammaghi dhibi' 444. Sholawat nariyana èhatammaghi kadhibi'na sabbhân arè, 4444. Èngghi bhender, jhâ' lok-malothok, jhâ' la sholawat dâlem pos. Ollèna malothok. Sè bâbâ'ân ta' patè bhâjheng. Hadir kèya kèncèt-ngoncèt. Mèlo tello bigi kabitongan. Mon penta'anna cè' komo'na, moga-moga salamet dâri naraka. Mandhâr maso' sowarga. Apa dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dinah tèngghu tello bigi. Orèng nèka mon terro hasèl sè rajâ, modalla parajâ jhughân. Èngghi napa èngghi? Artèna mon hasèlla nè'-kènè', mon sholawatta ta' patè bânnya', jhâ' patè jâ-rajâ Antona. Onèng ka Rajâ Anto? Onèng ka Rajâ Anto? Sampèyan onèng ka Anto, ghi? Anto nèka, ta? Sampèyan mon ètegghu' lè'èrra kan dhip-dhip ini, kan? Mon èpètek pas ampo kalènger tadi lu. Akhirnya kan nyamana Anto. Artèna napa? Modalla sakonè' kèng pentana cè' bânnya'na. Lah, ghânèka nyamana Rajâ Antona. Lah, kaulâ bân panjhennengngan mon terro mènta'a sè rajâ, parajâ kèya modalla. Pabhâjheng ka sholawatan, odi'i majlis-majlis sholawat nariyah, kompaghi napa sè dhâddhi kasokanna para ru-ghuru ulama kita, mandhâr kita terros maso'a ka dâlem cita-citana, mandhâr kita èpakompola neng è rombonganna. Amin, Allahumma. Ghellâ' lastarè sholawat nariyana èmaos ampon napa bhunten? Lastarè. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Èkatarèma, amin, Allahumma. Amin. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu. Wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi sèttong keterangan, termasuk sajhâlân bân sè pernah ètampanè dân kaulâ dhâri ghuru dân kaulâ. Orèng-orèng sè lebur asholawat, bilâ dâpa' ka puncak usiana, ta' kèra èpamatè bân Ghustè Allah kecuali dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Amin, Allahumma. Amin. Anapa dhâbuna ulama? Orèng sè lebur asholawat, ma' pas matèna nèka semma' ka husnul khotimah. Polana orèng-orèng sè ahli sholawat nèka ketika menjelang ajalnya bhâkal èrabui bân Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi langsung sè nalkèn abâ'na ètonton mengucapkan kalimat tauhid. Mandhâr èrajhekkèana. Amin, Allahumma. Amin. Kaulâ bân panjhennengngan, tan-tarètan, èstona, ta' osa tajhâr sampè' ètonton bân Kanjeng Nabi mengucapkan kalimat tauhid. Ghân èrabui malolo bân Kanjeng Nabi, pas abâ' bisa ngolatè salèrana Kanjeng Nabi, ketika nyabâ ècabut, kaulâ bân panjhennengngan ta' kèra ngarassa'aghi kasakè'na patè. Anapa? Ècapo' terlena oleh ketampanan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Kan mangkana ulama bâdâ sè nafsèrè di antarana ponapa? Tentang surat sè nyarèta'aghi Nabi Yusuf. "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun." Dhâddhi, ketika orèng binè' Mesir nangalè dâ' ka Nabi Yusuf, nèka padâ membesarkan mojhi ngalem dâ' ka Nabi Yusuf. Sampè' tanangnga èkerrak, èketthok nèka ta' èkarassa, tan-tarètan. Tanangnga loka ta' èkarassa, padahal buru nangalè kaghântenganna Nabi Yusuf. La nga' nèka jhughân orèng-orèng sè èpapaddhâng dâ' ka kaghântenganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika ècabut nyabâna, sanajjhân kaprana nyabâ nèka ècabut sakè', ècapo' terpesona dan terpaku dâ' kaghântengnga Kanjeng Nabi, sakè'na patè pas ta' èkarassa bân abâ'na. Saè ta' saè? Saè. Tapè kaulâ bân panjhennengngan mandhâr èpalanjhângnga omor ghâllu. Amin. Allahumma. Amin. Parkara dhâggi' kaulâ bân panjhennengngan dâpa' ka akhèr hayatta abâ', mandhâr èparèngana husnul khotimah. Amin. Mala lèbât sholawat nariyah, bânnè ghun husnul khotimah sè èpènta bân abâ', tapè wa husnul khawatim. Bhâghus pan-bârâmpan akhèr urusanna abâ', sè atanè-tanèna husnul khotimah, sè adhâghâng-dhâghânganna husnul khotimah, sè aterna'-terna'na husnul khotimah. Saè ta' saè? Saè. Sè atanè bânnè ghun pèra' bhâghus hasèlla, padina ta' èkakan merreng, tebbhuna ta' èkakan durbâ' bân sapètorotta, tapè dhâggi' sahasèl-hasèlla tanèna èghuna'aghi bân abâ'na kaangghuy nyarè ridhona Allah. Amin. Sè adhâghâng bânnè ghun pèra' bânnya' bâlina, tapè hasèl dhâri dhâghânganna èghuna'aghi nyarè ridhona Allah. Sè aterna'-terna'na bânnè ghun bhâghus, bânnè ghun èraksa èpasalamet dhâri PMK, èngghi. Napa PMK? Penyakit mulut dan kukut. Èngghi kan? Kokot. Kan kokot la ghuru sè ècapo'. Ontong ghuru pèra' mereka sapè. Coba mon pas kaulâ bânnè kènè' temo penyakit PMK, lha, lha. Nah, atèngka sokona coplak tuh. Nyaman, nyaman kan? Kan ontong mereka sapè, èngghi napa èngghi? Tapè sanajjhân mereka sapè, papanèka berrâ' bân masyarakat. Mon ta' parcajâ, kaulâ ri'-bâri'na kodhângan ka daerah gunong. Bâdâ sèttong orèng cè' parlona ngadhep ka kaulâ curcol, curhat colongan. Pong-pong nemmo pacurhatan, temmona nyander ka kaulâ, bângngarembâng aèng socana, ghenna' bân pè'-ngempè'na. Ca'na kaulâ mè' èdina binèna ka ka'emma, ternyata sapèna ghering ca'na. Bu, abdhina nyo'on sambungan du'ana ka'dinto anapa? Abdhina sapè ghering. Wah, kaulâ neng-enneng è dâlem atè. È dâlem atè kaulâ ngoca' ka toro', "Ma' abâ'na kan engko' bânnè dokter hewan." Tapè orèng nèka è atè ongghu, abdhina kana' terro andi' sapè ka'dinto, ngobudhina orèng du taon ra, pas dhilâ andi' ternyata teppa' ka osom PMK ka'dinto. Akhèrra bân kaulâ ghun pèra' èbelli resep, tan-tarètan, èngghi empèyan aghâbây dhini' bâdâ jhâmona PMK. Nèka kaulâ dhâri para kèyaè èsoro tolès bân kaulâ resep, Pa', èsoro aghâbây dhini'. Alhamdulillah, marè ghânèka katemmo polè ka kaulâ, enten ta' bâdâ napa. Bâdâ napa enten ta' bâdâ. Dè' kaulâ enten tanya-tanyaan. Tako' karè tanya, di rumah sampèyan, alhamdulillah, matè, kan. Enten, insya Allah, jhâ' rèng ghânèka nyamana ikhtiar, tadâ' rogina orèng ikhtiar, èngghi napa èngghi? Èngghi. Orèng berusaha, hasil ta' hasil, ghânjhârân ta' kèra burung. Alhamdulillah. Maka ghuru dhân kaulâ nèka pernah aparèng ijazah. Dhimèn teppa' bâdâ tamoy dâri Romajeng. È bâkto ghânèka osom orèng ngobu ajâm. Teppa'na ghânèka beliau aparèng ijazah mal-amalan, èpakon tolès, leppet, pas pakowaghi neng è paddhuna kandhângnga bu-obuwânna kaulâ bân panjhennengngan. Insya Allah, napa sè èobu abâ' ta' ghâmpang ghellâng. Bârâmma tolèsanna? Bismillahis-syafi, Bismillahil-kafi, Bismillahil-mu'afi, Bismillahin-nafi'. Ètolès kadhi lubâng, nèka pas èleppet, èpako neng è paddhuna kandhângnga bu-obuwânna kaulâ bân panjhennengngan. Insya Allah, èraksa bân Pangèran, ta' ghâmpang ghellângan napa sè èobu bân bâ'-abâ'ân. Amin, Allahumma. Amin. Polana jhârângan aternak nèka bâgiyân dâri lalangkan jhughân, èngghi napa èngghi? Èngghi. Orèng ngobu embi', wah, para nabi panjhennengngan, "Ma arsalallahu nabiyyan illa wa ra'al ghanama." Pangèran ta' ngutus nabi kecuali tapa' ngowan embi' ka kabbhi. Kanjeng Nabi dhibi' tapa' ngowan embi'. Coma kaulâ bân panjhennengngan neng Indonesia jhârângan bânnya' sapè, ngobu sapè ta' pa-ponapa. Alhamdulillah. Bilâ'ânna nèka tan-tarètan è kampong osom PMK, orèng nèka akurban berlomba-lomba jhughân. Kaulâ dhibi' dhâng-kadhâng padâ bân cabbhi. Cabbhi nèka kaulâ, mon terro onènga ka règhâna cabbhi modâ napa larang, kaulâ karè ngèbut, osa tanya ka pasar. Kaulâ bisa tembus. Bânnè tembus pandang, udah bisa onèng. Oh, satèya cabbhi teppa'na modâ. Ètemmo dâri napa? Biyasana mon cabbhi teppa'na modâ, bânnya' orèng ngadâ' ka roma. Jârèya kayaknya aji modâ ongghu ya. Sè mon teppa'na larang, ta' patè bâdâ sè adâ' pas. Ètemmo jhâ' aèmanèng ka règhâ gini. Ini kaji rahasia lo bilang. Polana kan Yosua cabbhi, itu kan kita cabbhi kan. Semua pon. Kau lagi merasa cerita akhirnya. Bener barokah manfaat. Amin. Amin, Allahumma. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, moga-moga bâdâna pangajiân è sa'at samangkèn panèka dhâddhiyâ dhâ-kondhâghâ kabhâghusân kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhiyâ pangmoka'na kaberkatan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palèman dhâggi' dâri pangajiân, mandhâr kaodi'ân kita terros èpatambâ'â barokah. Amin. Bhâghus dâ' ka Allah, bhâghus mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Al-Fatihah. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. صلى الله عليه صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sirri wa akhfa, mustajibud da'wati, qad fahamna jami'an. بدليل الصالحات، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Untuk umat Muhammad, dunia akhirat, dunia akhirat. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Untuk umat Muhammad, yang bahagia dunia akhirat, dunia akhirat. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، آله وصحبه وسلم. Kanjeng Nabi, ya Rabb. Amin. Allahumma ya Allah, nyo'on ghânjhârânna sholawatan è sa'at samangkèn, Ghustè. Amin, ya Allah. È dhisa Palpètok ka'dinto, ya Allah. Jhâ' namong sè hadir pamèlo, amin, Ghustè. Moghâ-moghâ tan-tarètan, ca-kanca, bhâlâ tangghâ bân orèng-orèng sè andi' hubungan, amin, bân abdhina. Kong-langkong abâ bân èbhu abdhina, ya Allah. Amin. Pamèlowaghi jhughân ghânjhârânna, ya Allah. Amin, ya Allah. Terutama orèng seppo duwâ' abdhina sè pon palèman kaadâ' ka alam barzakh, ya Allah. Amin. Patèra'aghi kobhurânna, ya Allah. Amin. Pacellepaghi kennengnganna, ya Allah. Amin. Parèngè sowarghâ barzakhiyah, ya Allah. Amin. Papolongaghi lagghu' neng sowarghâna ajunan bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakatemmowaghi lagghu', ya Allah, neng sèttong rombongan sè akempo è bâbâna sèttong bendera, liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, kalamun ka'dinto bisa èkabidhâng sebagai pangabhâktèna abâ' dâ' ka orèng seppo kong-langkong sè ampon sobung. Amin. Rajhekkè'è jhughân abdhina na' poto, na' poto sè abhâktè, ya Allah. Parèngè abdhina katoronan-katoronan sè bhâghus, ya Allah. Parèngè abdhina potra-potrè sè mapan, ya Allah. Sè dhâddhi kabhângghâ'ân kaangghuy orèng seppo duwâ'na, ya Allah. Kong-langkong mandhâr dhâddhiyâ ana' sè èkabhângghâ bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè èkabhunga bân sè èkajembhâr bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi auladina wa auladil muslimin wa talamidina, waffiqhum li ta'atika wahfazhum wa la tadurrahum, warzuqna birrahum. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. آمين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رءوف رحيم. Allahumma ya Allah, kalabân ahakka bulân sè molja ka'dinto, ommat Islam sabâgiyân berangkat acabis dâ' ka Mekkah bân ka Madinah, ya Allah. Abdhina anyo'on dâ' ka ajunan kalabân barokahna shalawat ka Kanjeng Nabi jhughân parèngè kaghâmpangan jhughân abdhina dâpa' ka Mekkah Madinah, ya Allah. Amin. Abdhina sè hadir bân ngèrèng sogi sadhâjâ, ya Allah. Amin. Namong abdhina mèsangè apangèran dâ' ka ajunan Zat sè Maha Sogi, ya Allah. Amin. Kalabân kasoghiyânna ajunan, ya Rabb, parèngè kaghâmpangan abdhina sè hadir. يسر لنا زيارة مكة والمدينة. آمين. آمين. يسر لنا زيارة مكة المكرمة والمدينة المنورة من غير حول منا ولا قوة، مع العافية والسلامة، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا رب العالمين. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة.